Welcome my YouTube channel. Resni Febriani Sarif. Jangan lupa subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Resni Febriani Sarif, NIM 228-1A0012 dari Prodi S1 Kebidanan plus Profesi, ahli jenjang Fakultas Keperawatan dan Kebidanan, Institut Ilmu Kesehatan Strada, Indonesia. Di video kali ini saya membuat tugas video pribadi mengenai teknologi apa saja yang berkaitan dengan bidan atau kebidanan. Nonton terus ya, jangan sampai ketinggalan. Nah, di video kali ini saya akan membahas mengenai teknologi fetal Doppler. Apakah teman-teman pernah mendengar apa itu fetal Doppler? Nah, bagi teman-teman yang belum pernah mengalami kehamilan, mungkin sangat asing terdengar ya. Nah, di sini fetal Doppler sangat familiar di kalangan ibu hamil karena merupakan alat pemeriksaan detak jantung janin di dalam kandungan. Beginilah tampak dari teknologi fetal Doppler. Ini yang kita berikan gel, lalu kita tempelkan di perut ibu. Nah, seperti ini bentuk fetal Doppler. Di sini kita tekan tombol powernya. Nah, di sini kita tekan satu kali lagi. Seperti inilah bentuknya, layarnya. Nah, ini tombol volume, bisa menaikkan bisa menurun. Yang pertama, apa sih pengertian dari fetal Doppler ini? Nah, fetal Doppler adalah alat biomedik yang sering digunakan untuk mendeteksi detak jantung janin pada ibu hamil. Yang kedua, di mana fetal Doppler kapan bisa digunakan? Jawabannya, fetal Doppler biasanya digunakan pada trimester kedua dan ketiga, di mana detak jantung janin sudah terdengar jelas. Alat ini biasanya digunakan oleh dokter dan bidan. Yang ketiga, apakah fetal Doppler aman bagi ibu hamil? Jawabannya, pemeriksaan menggunakan alat fetal Doppler ini sangat aman dan tidak memiliki resiko apapun maupun efek dari fetal Doppler ini. Yang keempat, di mana apakah fungsi atau kegunaan fetal Doppler ini? Nah, fetal Doppler ini sangat berfungsi untuk mendeteksi detak jantung janin pada ibu hamil. Yang kelima, apakah prinsip kerja dari fetal Doppler? Fetal Doppler bekerja untuk memantulkan gelombang suara dari janin di dalam rahim ibu hamil. Yang keenam, di mana bagaimana penggunaan dari fetal Doppler ini. Fetal Doppler sangat mudah digunakan. Bisa ditekan tombol powernya, lalu kita memberikan gel. Setelah memberikan gel di probnya, kita tempelkan di perut ibu dengan posisi punggung janin. Geser sedikit untuk mendeteksi detak jantung janin. Nah, setelah terdeteksi, kita bisa menaikkan volume agar suaranya bisa terdengar jelas. Nah, biasanya fetal Doppler ini biasanya menggunakan LCD untuk memberi informasi detak jantung janin.
Sekian video dari saya mengenai teknologi informasi tentang fetal Doppler ini. Mohon maaf bila ada salah-salah kata. Terima kasih.